Täämɛ kɔn Nuääri canɛ ruac in guur yɛn ɛ yɛn diaal. Kä South Sudan canɛ nɛn kɛ kui̱ wur mi cɔal i̱ Riek Machar. Kuɔkɛ luk mi thil pek thi̱n. Kɔn i̱ diaal kɔn i̱ te tëëkä ɛn täämɛ. Dee kɔn i̱ lar ɣöö thilɛ luk mi ca mëë luk kɛ gua̱a̱th mi bäär mi ciɛ luk tekɛ mɛ luɔ̱k kɛ Riek Machar. Thilɛ. So mi lät ja̱ŋ ɛnɔ ɛ humiliation. Kä cɛ lät kɛ Riek Machar. Ciɛ mi ku kɔn diaal a lat. Lät ɛ jɛ kä Nuääri. Jiööni Nuääri ɣöö cia thil luɔt. Ja̱ŋ can do whatever. And that's a reality. So luk inan ciɛ luk kä ɣöö tɛ mi jiääk mi ca lat Riek Machar. Lät ɛ jɛ exactly a humiliation to Nuer community. Ɛ ɣöö bɛ nyuɔ̱th kɛ ɣöö kɛ yɛn nɛy thil luɔt. Ɛ jɛn wä ŋuɛn miny tuil wen a pär ni baŋ. Kä jäl, kä la jäl Salva Kiir, la jäl kɛ gök. Mi ja̱ŋ ɛn a jäl kɛ gök thilɛ duer. But mi Nuäär mi ciël ɛ lar ko̱t nɛmɛ canɛ bi luäŋ ɛ woc puɔ̱nydan. Ɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee raan ɛ gök ɛ mi bek ɛ kɔn ni määr. Ɛn tämɛ cɛ lɛ jɔɔc bɛ ɣöö dee raa duer ɛ ɣöö dee Nuäär dee lɛ tekɛ gök. Kä tekɛ rɛy tɛt kä ya kek. Ca rɛy ja̱a̱n kɛɛliw ca thieŋ ɛ mi cual i̱ gök ca i̱ kek. Ko̱n ɛmɛ culture kä kɔn. Not only kä Nuer community, but majority kä tribe nyin South Sudan tekɛ ɛnɔ. La tekɛ kɛ göök. A walɛ kɛ ci Nuäär ram mi thil luɔt. Ca duer ɣöö mäni ɣöö just simply kɛ ɣöö Nuääri tɛkɛ göök ɛ duer. Nuääri tɛkɛ bɔɔk rɛy cieŋ ɛ duer. Nuääri tɛkɛ kuäär White Army ɛ duer. Nuääri tɛkɛ ŋu ɛ duer. Nuääri tɛkɛ di ɛ duer. Kɛ ci Nuäär ca ram mi thil luɔt. Kä South Sudan. Min kuŋä lɛ nööŋ kä ruac bä kulɛ lat kɛ kui̱ election. Ti mɛ kɔn Nuääri ti kɔn te raar. Canɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö tëëk dhɔaaran kɛ kɔn. Wuni mɛ nɛn ɛ lɛl ɛ lɛŋ lɛŋ ɛ wanɛ mɔ tɔɔk kɛ election ɛ Salva Kiir ɔ. Bɛ kɔn lɛn inä kɔn Nuääri. Mɛ nɛn ɛ jɛ mɛ lɛl kɛ yɛ ja̱a̱ŋ lɛŋ lɛŋ inɔ ɛ tɔɔk kɛ election ɔ ba lat ɛ puc. Kä lätnidɛ ɛ jɛ lia̱a̱dan kɛ ɣöö dhɔn Nuääri bi te ko̱o̱r. Tɛ ram mi nɛɛnɛ mi ruac kɛ thok wut Nuäärä ɛn mi ciɛ lɔa kä raan Pangak. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ Jɔŋlei. Cɛ kulɛ nɛn jälɛ kɛ bi̱i̱ dɛɛr ruacɛ thok kawani mi kɛy kɛy. Latdɛ ɣöö ɛn te mɛn Jɔŋlei ɛmɛ kä kɔn ti ni da̱ŋ bäŋuan diaal ca kɛ control ɛ SPLM. Thok liŋ li̱th ni mi cɛ liŋ bä. Ni ruac ruac kɛ jɛ. Puɔl rɔɔdɛ lo̱o̱ ɣöö ruac kɛ thok Nuäärä. Kɛ ɣöö ba wee mi ruac ji̱ Nuäär kɛ ɣöö mi ciɛ lɔa kɛ guiy guiy jɛ kä raan Pangak kɛ ɣöö Nuäär. A jɛn bi kɔn nöön ɛmɔ. Ɛ bɛ kɔn na̱n ni piny ɛ bia liŋ ɣöö banɛ rɔ nyɔn i̱ liɛɛ. Kɛ ɣöö te mi election la nɛn jɛ wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn la nöön ɛ. Ci dee kua wa election mi dhɔn Nuäärä tɛ ko̱o̱r kɛɛliw kä thilɛ kɔn. Ram mi cië ta̱a̱ ɛ ku la te Riek Machar duŋ mi tɛ raar ɛ tämɛ tɛ. Ɛ kuɛl ɛ function kä dee yo̱o̱k gɔaa. Dee ŋa̱c ɛ ɣöö nɛy te bi wä li̱w ɔ. Ba rɔ wä depend kɛ jɛn that way. But now te kɔn kä situation ɛ bɛy bɛy ɛmɛ. Kɔn wee mi wä na kä election ca nɛn ɛn kä wi̱i̱ diaal kä Africa. La li̱w na thi̱n. Kɔn Nuääri ɛn tämɛ banɛ li̱w. Ɛ nyɔk. Kä ciɛ ja̱ŋ ɛn ɔ bi wä ben kä Barkɛ Dhɛl ɔ bɛ kɔn ben. No. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn nɛn ɛ ruac kɛ thoŋ li̱i̱ni mi kɛc kɛc nä. Kɛn ba kɔn nä. Ciɛ mi na̱k kɛ kɔn i̱ ciaŋ tämɛ. Nɛmɛ ɛ kɛl mi kuŋä lɛ push ɛlɔ̱ŋ mi la ruac ɛ yɛ yɛn gaarä kɔn ti kɔn tekä United States. Ciɛ ji̱n mi ji̱ ram mi tekä United States. Tëëkɛ duɔl mi a ba duɔl kɛ on 29 nä. Kä US. La General Assembly. Mi ji̱ ram mi te kä US go̱o̱rä ɣöö General Assembly nɔm ba lɛl kä US ɔ. Deri yɛ attend. Kɛ ɣöö wuni mi la jiök yɛ mɛ kɔn kɛ kɔn kuay. Kɔn nɛy ti te raar ti. Mi canɛ system mi gɔaa mi canɛ create dee nɛ kɔn derɛ kä luä. Canɛ ku thuŋ nɛn. Mi tëë riɛk mi ci tuɔɔk dhɔran ɛ kɔn la ku respond to it. Ɛ ɣän i̱ duɔl ɛmɔ mɛ ba wä duɔl. Kɛ on 29 kä US ɔ. Man ni rɔɔdu thi̱n. Kä go̱o̱rɛ ɣöö, kä go̱o̱rä bä, ɛn ɣöö nɛnɛ bia ruac wuni election ɛmɛ mɛ bëëkɛ kä South Sudan ɛ bɛ kɔn ni. Which is why go̱o̱rä jɛ ɣöö banɛ ram mi gɔaa kä US banɛ dhil kuany. Ciɛ ɣän min ku concern kɛ ɣä ɛlɔ̱ŋ kɛ wut cɔal i̱ Makal. Ɛ ɣöö Makal cɛ puɔth. Guɛc yɛ dee kɔn lɛ ni wä päl pɛ̈ɛ̈n run. Guɛc yɛ dee kɔn lɛ wä ɛ election wä bee ɣöö dɔ̱diɛn kuël, kɛ ɣöö kuël ɛ lar, kɛ ɣöö kuël ɛ nɛn. Makal, for example, kɛ ɣöö biɛ kulɛ nɛn ɛ ɣöö tekɛ connection election duŋ South Sudan kɛnɛ ruac ɛ latdä mɛ. Nɛy ti kɔn ciekɛ wut cɔal i̱ Kɔn Mär, ciekɛ ŋa̱a̱ni, nɛy ti kɛ ji̱ kumɛ. Kɛ ɣöö Kɔn Mär ɛ raan wut mi cɔal i̱ Wi̱can Puɔ̱t. So Makal mi most of advisor kɛ nɛy ti kɔn car i̱ yiɛn kɛɛl kɛ kumɛ. Bɛ kɔn bi lo̱ŋ kɛ luääkdi kɔn Nuääri. Ɛ kɛl ɛn ɣöö. But ɛn min kualɛ lat ɛlɔ̱ŋ, min dual kɛ ɣä ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö election ɛmɛ. Mɛ lat kɛ kä, mɛ lat kɛ ja̱a̱ŋɛ. Kɛ lat ɛ, mɛ nɛnɛ mɛ lat jɛ ɛ nyuɔn nyuɔn inɛ. Bɛ kɔn nɛ, bɛ kɔn nani piny kɔn Nuääri. A go̱o̱rä ɣöö banɛ wi̱dan car a gɔaa. Ŋa̱c jɛ ɣöö dhɔran ca very disorganized kä all level. Ɛ nɛy ti kɔn in te piny bä ca iluäŋ ɣöö ba na luäŋ kɛ organize into one channel. Ɛ can dee Nuäär dee rɔɔdɛ kulɛ defend. But ɛn mëëdan la lar jɛ ɣöö kɔn nɛy ti te raar ti te kɔn kɛ tin mi bäär thi̱n. Ko canɛ da̱k ni ro̱o̱dan kä kɔarikiɛn. Canɛ guic ni ɣöö wi̱ni la puɔ̱ɔ̱ ma dee Nuäär ka̱m a rɛy rikä nɛmɛ. Canɛ situation kɛɛliw, canɛ yu kap kɛ politic, canɛ yu kap kɛ ta̱a̱ tekɛ jɛ kä South Sudan. Canɛ guic ni ɣöö kɔn kɛ kɔn kuay, kɔn nɛy ti te raar ti. Ti dee kɔn nɛ kɔn ɛ te ka̱m raar rɛy rikä nɛmɛ. Mi canɛ tha̱a̱ŋkiɛn päl kɛ te diaal ya̱r tɔ̱ piny cualä nɛ South Sudan ɛmɛnɛ, South Sudan ɛmɛnɛ, South Sudan ɛmɛnɛ. Mi canɛ kɛ päl ɛ te diaal ɛ tɔ̱ canɛ guic ni ɣöö dhɔn Nuäärä ba ka̱m raar rɛy rikä nɛmɛ di. Di ni ram mi kɛɛl dee ni cu guic rɛydiɛn. Tämɛ ja̱ŋ jɛ nɔn bɛ kɔn ku nään tämɛ kɛ ɛn kuay di kɔn ci duɔ̱k kuɔ. Ɛ lia̱a̱ tɛɛ dhɔran i̱ ciaŋ ciëmä pay kɛ näk ɛ ben tiwä. Jiäth kɛ ɣöö ci raan ɛ la̱r i̱ go̱. Kä go̱o̱k la wäkɛ ni ɣä nhiam Salva Kiir ni kä Jubɛ kä thil ram mi jiök kɛ di. A ɣöö nɛmɛ ɛ mi ci ja̱ŋ ɛ la̱t by design. Kɛn gar kɔn diaal kɔn thil ŋut kɔn ca kɛ ka̱m power kɛ ɣöö ba Nuäär ba destroy kɛn. Jɛn te lia̱a̱n di̱t nan kɛ Bentiu nakɛ gaat lɔr ɛ baŋ. Ji̱th kɛ ɣöö tɛ ram mi ciɛ lar i̱ ɣän, takɛ connection kɛ Ŋundɛŋ. Ɛn ɛmɔ ɛ dör bä mi dee nääkni na. But ɛ ɣöö nɛmɛ mi ci ja̱a̱ŋ ɛ kulɛ la lɔcdiɛn. A ɣöö Nuäär ba nänɛ. So kä ɣä, I know ɣöö thilɛ mi bä lɛl gaari. Bɛ la jiök yɛ mɛ. Duŋ mi Ŋa̱c jɛ ɣöö ci mëë cä wä cia support ɛlɔ̱ŋ. I'm very sure about this. Thilɛ question in ɛmɔ. I appreciate yɛn nɛy diaal te kɔn kä US, kä Canada, a wänä kä Australia. But gari kɔn, ŋa̱c jɛ wä thilɛ way mi banɛ ben kɛɛl kɛ jɛ kɔn diaal mi banɛ riɛk dhɔaran mɔ banɛ guiy. Which is why la da attack kɛ hope kɛ duŋ US, kɛ election duŋ US mɔ. Ci yɛn nɛy ti kɔn tekä United States. Mɛ bit kɛ nɛy kɔn a ɣä luŋ in tämɛ ci nɛy act very aggressively kä community dan. Kɛ community dan ɛmɛ go̱o̱rɛ nɛy ti bi act aggressively ɛ wen dhɔran ja thuknɛ. But min dual kɛ na jɛnɛ. Kɔn nɛy ti tämɛ kɔ ci ɣän kɛ luk in tämɛ mɛ guɛy ɣä mɛ kä Canada. Tha̱a̱ŋ a bä ni nɛy ti kɔn cieŋ nɛy rɛy wec rɛy gua̱a̱th kɛl. Mɛ ci nɛy la ɣä rum kä thuk la ran la pär ca ŋäc ɣöö ta̱a̱ rɛy wec. A jɛn ta̱a̱n tëë kɔn wi̱i̱ni kɔn kɛɛliw. Bi dhɔn Nuäärä bɛ kul tëëk di. A ɣän yɛn wuni cakɔ lan i̱ yɛ jɔ̱ɔ̱r. Yɛn nɛy ti kɔn tekä US. Dhɔran thukɛ. Mɛ la jiön i̱ yɛ mɔ go̱r kɔn ram mi gɔaa. Duŋ mi ŋäcnɛ ci ɣän tämɛ puɔ̱nydɛ ɣän kɛ luk mi ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö min ni mëë cä ni kɛ 2011 a bä kä 2012. Mëë cä guiy ɣöö ɣän community cɛ rɔ da̱a̱k ka rɔɔdɛ mɛr cuŋ kɛ kuäär mëë dan ɣɔɔ dee go̱r ɣöö dee rɔɔdɛ cuŋ kɛ kuäär Nuääri mëë cä guiy. A ɣöö Nuäär cɛ rɔ luäŋ kɛ dääni. Ɣän bi lɔ ɣän bi wän ɣän kui̱ politic kɛ ɣöö politic yɔɔ ŋuänɛ. Ca bi wä lat ni nyin community. Duŋ mi ŋäcnɛ ɛ gɔaa ɣöö community in tämɛ ca luäŋ ci nar ci US, for example, mi ŋäcnɛ ɛ ɣöö mi ŋäc jɛ ɣöö tɛkɛ kuäär mi gɔaa mi ci ruac kunɛ ilɛ latdɛ. Kɔn a kɛ luŋni dee nɛ aggressively. Ɛn thilɛ problem ɛn tämɛ dee wä ja̱l yɛn piny ɛmɔ kɛɛl kɛ dhɔl. I have no problem with this. Kɛ ɣöö ɣän ŋa̱c jɛ ɣöö ɛŋa la gua̱n tɛɛr raan ɔ. Kä future Nuäärä ɛ lɛ ŋu? Ciɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ movement i̱ te ŋak kɛ movement. No. But mi la problem jɛnɛ. As soon as cä ciöt ɛ bup, ciɛ mëë cä wä a liŋ ni ɣöö Gatluak raan ŋa, ɛ Gatluak raan bi na lo̱c yuan ni ɛ kä US ni ɣɔnɔ. Bi na lo̱c yuan ni ɛ Canada ni ɣɔnɔ. Bi na lo̱c yuan ni kä Australia ni ɣɔnɔ. Ɛ Gatluak mɛ jälɛ nɛ ciɛ raan nɛmɛnɛ, ciɛ raan nɛmɛnɛ, ɛ ŋa mɛ jälɛ nɔ. Okay, kä banɛ dhɔran banɛ kulɛ ka̱m raan di. Nɛmɛ jɛn ɛ pen ɛ ɣöö bi raan act aggressively. Kuɔ̱mɛ riɛk ɛ te dhɔran ɛ go̱o̱rɛ ni aggressiveness. Thilɛ ba̱ny mi go̱o̱rɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Thilɛ dɔ̱ma̱a̱ny mi go̱o̱rɛ kɛ jur kɔ̱kiɛn. Go̱o̱rɛ ni ɣöö nɛy ti ca wut yɛn kuk kä ɣöö ca ko̱ min tho̱ŋ kɔn kɔn Nuääri in tämɛ ɛ ɣöö kɔn kin kɔn accept ɛ ɣöö dhɔn Nuäärä cɛ te riɛk. Kä ram bi kɔn ka̱m raar ɛ riɛk kä nɛmɛ ɛ Nuäär. Canɛ riɛk dhɔran yan a yuk kap canɛ wä lɛ kä South Sudan i̱ dɔ̱ŋ South Sudan i̱ jɛn bi riɛk Nuääri bɛ woc. Mäni kɔn kɔn i̱ te raar. Cɛ i̱ la̱r two good example. Kuɔ kɔn i̱ ti raar ti kä US, ti Canada, ti kä Australia, ti kä Europe. Canɛ politic America yan ɛnɛn. La lar jɛ yɛn i̱ ciɛŋ. Mëë ci black ci lɔcdɛ nyuɔ̱ɔ̱n kä America. Black person cɛ dee America kuɔr kä United States of America. Mëë ci ram mi ti aggressive mëë cɛ ben. Cɛ na bi jɔ, yes we can. Barack Obama. Cu black liŋ ɛ kɛl. Why not ci black man cɛ dee ruëc kä America? Yes we can. Mëë ci black liŋ ni ɛ kɛl cɛ wä lɔcdɛ ci liŋ. A wä Obama lotdɛ ni wä, yes we can. Black man can be, can dee la kuäär kä United States of America. Cu black 99% cukɛ vote kɛ Obama. Tëëdi cu Obama ben la kuäär. Nɛmɛ mäni kɔn kɔn Nuääri mɛ ci Trump bi gui̱n mi kula rɛw example mi ci gaat kɔn ti ŋuan Nuääri ti ŋuan black kɛɛliw cɛ wut ɛ colony kä US. Mëë ci Trump bi guiy ɣöö gar black ja ben nhial ni. Ci black bi raan nhial kä America. Cɛ na jiö make America great again. America ba nyɔk jakä white again. Ci te mi White House teti. Mi ji̱ ram te kä US ni, shame on you. Mi ci bo̱o̱t kɛ Trump. Mi ri nɛy la ram mi car kɛl mi la wazir. Mi ri yɛ lar nɛy. That mean wee ji̱n mɛ da̱ŋ kiri liŋ wee make America great again. Cɛ luni wee i̱ Trump i̱ bɛ na de, bɛ na i̱ bɛ economy i̱ bɛ rial kä bɛ, no. Ɛ wee bɛ White House, bɛ United States government bɛ nyɔk jakä white again. Bi white man bɛ rɔ nyɔk ben nhial again. Ko ci black man cɛ dee ben nhial ni. Thɛm ni wee kä US. Wazir difa, Minister of Defense, a black man. General Chief of Staff, a black man. Ala dee kɛɛliw kä dee US, ɛn muktab, you know, dee US kɛɛliw. Ram mi käp jɛ black man. Li̱ŋdɛ kä ram mi white. La timɛ ni ji̱ dee tiɛɛl. Ɛ jɛn ɛn ɛn yɛn ɛmɛdan. White man ca tuɔm ya inɔk ŋa̱ckɛ jɛ mɛ tuɔɔk tämɛ wee bɛ tuɔɔk. But ci kɛn ɛ guiy wee black ja ben nhial ni. Ŋuäni wee banɛ bo̱o̱t kɛ ram mɛ. Ɛ cäŋ bɛ kɔn ɛ wä yuɔr yiëëri run ci mɛ cɛ kɛ yuɔr yiëër ɛn tämɛ. But at least bɛ black man bɛ lɛ nyɔk jakä bɛ gua̱a̱th bɛ naŋ wee bɛ rɔ nyɔk biöl. Ɛ bɛ almost White House bɛ käp. A plan. Ɛ jɛn ce̱tkɛ kɔn kɔn Nuääri. Example mɔ gari dee kɔn ɛ naŋ a bum. Dee rɛw example. Tämɛ tɛmi tiɛtɛ ɛn wuni la guɔ̱rɛ post nikä. Panɛ jɛ tɛkɛ mi cä post. Kä history duŋ Nuääri. A wee nɛnɛ Nuäär tekɛ resistance ni kɛ 1901 to 1930. Ca lath kä history, ca lath kä history book. Ɛ jɛn ɛn yɛ kuɛn ɛ te kä ŋa̱t ɛn kä Wikipedia. A wee Nuäär cɛ tekɛ resistance from 1901 to 1930. Mäni mɛ ya pal i̱ thi̱n Liŋli̱th. Cuɛ kulɛ car kɛ ta̱a̱ nan la nööŋ kɛ ni ɣän ɛn tämɛ mi ji̱ ram mi kɛl kä nɛy ti kɔn la ti la ji̱ ro̱o̱l naath. Meri ji̱, ɣän, meri ji̱ pal piny ɛmääth mi ti li̱ŋ ɛ wanɛ mɔ. Matdä kɛ ji̱ ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö tɛm mi cä kulɛ guiy ɛ tämɛ kɛ development nan lɛ rɔɔdɛ kä Ethiopia. La kua paŋ ni jɛ kä internet. Land of origin. The only country mi kan colonize kä Africa. Then cɛ ben wi̱cdä click. Imagine. Mi canɛ te wec mi cual ro̱l naan tämɛ rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri mi naan. Ɛ tämɛ dee ciek kɛ Ethiopia. Dee wec Nuɔ̱ɔ̱ri ram mi kan colonize kä Africa. Ko kan kɔn colonize puc. Kan kɔn colonize. Imagine mi canɛ tekɛ country. Ɛ jɛn ta̱a̱ dee lian kɔn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɔmɔ. Ŋa̱c jɛ derɛ dhɔman naŋ. Nɔmɔ jɛn lo̱k ja̱ŋ ni jɛ kä South Sudan. Ŋäc jɛ Nuäärä mɛ. Cäŋ nan biɛ wec nan pɛn te dee dee nɛ. Min kuala ma gari ti kɔn la gari ro̱l nath. Wä ɣän ŋa̱c thuɔ. Ciɛ mɔ ŋäc yɛ mɔ. But mi ji̱ ram pay ben ruacdä kɛɛliw gua̱a̱th latdä. Ɣän i̱ tämɛ ta̱a̱ kɛ concern. Dhɔn Nuäärä ba lɛ ni näk ɛɛr. Election ɛmɛ nɛn ɛmɛ la̱tkɛ nyuun nyuun inɛ ja̱a̱ŋɛ. Ɛ jɛn nɛn ɛmɛ nakä nakä Bentiu. Ko ca guiy ɣöö mi wee te gök mi dee rɔɔdɛ lɛ ni jiɛc mi ciek kɛ wur yɔl Dak Kueth. Kiɛ ciek kɛ wur cɔal Makuac. Gua̱a̱mɛ. Kä ŋa̱t ɛn. Kä yöt. Te mi ci go̱o̱r rɔɔd lɛni jiɛc dɔ̱ŋ go̱o̱r mɔ bɛ Nuääri jiö. Wuni dhɔr Nuääri ɛ jathin gɔaa wee ba kɔn destroy kɛ nhiam. Ɛ kɛn election ni ben. Ɣän. Ruac latdä nɔmɔ ɛ ɣän i̱ yɛn. A wi̱cdan a te cuŋä. Election ɛmɛ nɛn ɛ kuɔk ɛ thi̱n ɛ ja̱a̱ŋɛ. Ku ɣän min kuŋä mup. Tɛkɛ wur mi ji̱ ram pay ben nin. Tɛkɛ wur nuɔ̱ɔ̱rä mi cä nɛn. Ka̱n kulɛ ŋa̱c ɣöö ɛ wur lɔɔkä kiɛ ɛ wur pa̱n gääk. Ruacɛ kɛ thok kawa̱a̱cdɛ mi kɛc kɛc mi te thi̱n mi cä liŋ ni jɛ dhaatu ni ɛ ɣöö mi latdɛ ɣöö liŋ mi ci liŋ ni. Ma pen jɛ ruacɛ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä kuec jɛ ɛ jɛn ɣöö cikɛ dual dual kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. I̱ bikɛ ruacɛ thok li̱th ni jɛn ba ku liŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Kuël ruac inɛnɛ. Jɔ̱ŋ ley ɛmɛ. Ca control ɛ SPLM ma bi na wä kä election ɛ bɛ buɔ̱ɔ̱r kɛ SPLM kɛ liw. Ɛ lia̱a̱ ɛ mi ruac thokdɛ. Kä ɛ jɛn ɛ bi tuɔɔk rɛy dhuaaran kɛ liw kä Al Nil al Kubra. Bɛ tuɔɔk kä Maiwut, bɛ tuɔɔk kä Nathir, bɛ tuɔɔk kä Pangak, bɛ tuɔɔk kä Köpɛ, bɛ tuɔɔk kä Laŋken, bɛ tuɔɔk kä Wuror. A wä ri ci dhɔran nan a wänä Bentiu. Nuɔ̱ɔ̱ri bi wunä kam nhial a bi a lar a ɣöö election mɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱rɔ ba nä ni ɛn gua̱a̱mɔ. Ci mɛ ca ci mɛ pay gaat nä kɛ duŋ go̱o̱kä. Nɛy ti kulɛ li̱w ni kä rɛy kal. Ca kɛ cuɔth mäni dhɔrɛ ci mɛ ba nyin go̱o̱ni kɔn ba kɛ bi cuɔth kä ŋa̱t däm. Kä Pieri kɛnɛ wecdɛ. A ɣöö dee wec nuɔ̱ɔ̱rä dee lar tɛ go̱ kä ro̱l ja̱a̱n mi nan kɛɛliw. Thiäŋ a go̱ kɛɛliw kuɔth ɛmɛ culture an kɔn ji̱ kɔn South Sudanese. Tämɛ cɛ lɛ luɔ̱ɔ̱c ɣöö mi ca wee i̱ go̱o̱r tɛɛrɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱ri i̱ duer. Kuɔth nuɔ̱ɔ̱ri ca ram mi thil luɔt kä South Sudan. Ɣän nööŋɛ ni yɛ concern gari wec guäär. Nɛmɛ go̱o̱rɛ wä banɛ wi̱dan car agɔaa, especially kɔn nɛy ti kɔn in te raar. December yɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Pay wä rɛw cɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Kä pay wä rɛw mɛ bɛ lɛni ce̱tkɛ pay wä rɛw 2013. Duɔ̱ɔ̱r bakɛ lɛ nööŋ mi di̱i̱t. Yes. Ci ram mi ci gɔ̱a̱r wanɛ mɛ. Whether ruac mɔ kä ɛ jɛ ruac kualɛ latdɛ nɔmɔ. A ɣöö nɛnɛ puc mɛ latdä mɛ ci lat ni ɣöö SPLM la party mi cuɛlɛ SPLM i̱ jɛn bi kɔn nä. Ma däk i̱ ji̱. A ɣöö nɛy ti kɔn ba kɔn nä kä kɛn nuɔ̱ɔ̱ri ɛ jɛn kualɛ jiöni yɛ ɣöö tɛ wut nuɔ̱ɔ̱ri mi ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri mi kɛy kɛy. Mi te thi̱n. Cäŋ mi lua̱a̱, cäŋ mi gaawar, cäŋ mi ɛ la walɛ whatever. But a raan Jɔŋley. Latdɛ jɛ SPLM mi cɛ Jɔŋley mɛ. Kɔn te ni kɛ da̱ŋ bäŋuan diaal yɛ control, cɛ control kɛn ŋa. But jɛn tuɔ̱p nan ba kulɛ nööni nuɔ̱ɔ̱ri. Rol an kɛɛliw. A jɛn nɔmɔ mi ca nɛ bi naŋ ala concern. Kä lia̱a̱ bi li̱w ɛ kɔn ɛ walɛ mɛ. Kuɔn tämɛ ja̱ŋ cɛ ca̱p cɛ kulɛ dɛ gɔaa. Mëëdan nä ɛ jɛn ɛ nä kɔn. But tämɛ kɛ kɔn kä rɔ̱dan in te kɔn banɛ rɔ̱dan kunä ni näk in di̱i̱t. Ci mɛ nɛn yɛn tämɛ Laŋken cɛ da̱k la baŋ. Ci mɛ ci Nathɛr, Nathɛr mëëdan mɛ cä wä thi̱n kɛ 2014. Mi ji̱ ram mi ŋäc Makal mëëdan. Cär ni ta̱a̱ la tekɛ Makal. Kä cuɔ bɛ dee yɛ da̱k la baŋ. Ci mɛ ci Laŋken da̱k la baŋ. Ci Pangak cɛ da̱k la baŋ. Bentiu ɛ te thi̱n i̱ wal ni kɛ kamdan kɛ jalap. Cɛ da̱k la baŋ. Cieŋ na rɛ yiëër. Ku la wä wec nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ wä ɛ cäŋ ba kɔn ni bä cɛ bi thuɔ̱k. Ci mëë ya dee kuɔp ɛ cäŋ i̱ pan mëë ca wur cual i̱, mëë ca ri̱ŋ wur mi cual i̱ Gatwec mëë ca nööŋ. Gatwec Gaŋ Lual. Min kualɛ kui̱ inɛ kɔn. Mëë ci population ɛ di̱t ëëdan ɛ ci bi raar. Ku luɔr kɛ ri̱ŋ wur nɔmɔ. Ram mi tekɛ dignity duŋ community. Cur nɛy ti nyin ŋuan ɛn ɛ bi lɔcdu lɛ tɛth. Ɛn da̱k ëëdan ɛ ci da̱k kɛ köpɛ. Nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ci nɛn. Ram mi la lɔcdɛ da̱c jiɛcni wen wä dhɔran i̱ cɛ ku thuɔ̱ɔ̱. Mëë ci nɛy ti ŋuan ɛ kɔn ci nɛn bi lɔcdu lɛ bɛ lɛ gɔaa. Okay. Ɛ wec Nuäärä cäŋ yɛ thuu wuni na ka thi̱n kuäär Nuäärä nation. Ca bi thuu kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛ wec Nuäärä. No. Ɛ jɛn a proof, ɛ one of the proof, ɛ mëë cia nɛn. Na jiath luaac di̱t ɛ te kɔn mëëdan mëë ca köp, mëë ca dee. Pan, ɛn tämɛ mëë cikɛ loc wi̱i̱ yɛ, mëë luɔr kɛ ri̱ŋ dämandan, ni General Gatwec Gaŋ. Ciɛ nɛn bä wä population ŋot ɛ thi̱n. Ba wä nɛ kɛn ja̱a̱ŋ wä ba kɔn nä, lakin ciɛ wä population Nuäärä bɛ thuɔ̱k. Ku la wä nɛmɛ, go̱o̱r ni wä kɔn Nuääri ban wi̱dan car agɔaa. Especially yɛ kɔn nɛy ti te raarɛ. Especially ciɛ yɛn nɛy ti kɔn tekä United States. Election ɛmɛ wuni bɛ kɔn nɛ. Mɛ kuɔk kɛ thi̱n ɛ ja̱a̱ŋ kä Jubɛ. Ɛ jɛn ɛ kunɛ ilɛ go̱o̱r ram mi ciɛ ɣä mi ji̱ ram pay ben. Min tekɛ kɛ hope. Duŋ mi te kuäär Uganda tämɛ duŋ mi tekɛ kuäär Nuäärä mi gɔaa. Mi ŋa̱c yɛ ɣöö riɛkdɛ kɛɛliw ɛ ɣöö bi Nuäärä ben raar rɛy riɛk kä nɛmɛ di. Kɔn nɛkɛ luŋni den ɛ jäl dɔr. Den ɛ jäl dɔr. Kuäŋ inɛ ti nɛ kɛ back up. Ɣän ɛ ɣän ram mi la luɔc mi ci nɛ kɔn lat kɔn raan. Mëë kualɛ la̱r yɛ kɛ duŋ Makal, mëë cä wä, mëë cä jiö Makal, Makal Gɔɔk. Ɣän mɛ wa̱a̱ pinyɛ 2022. Gar kɔn general kɔn diaal, bä kɛ rol, bä kɛ rol, bä kɛ nööŋ ni gua̱a̱k kɛl. But ji̱n my back up. Ko ta̱yɛ kɛl yɛn a gat duel. Cuɛ kɛ jiö yes. As soon as yɛ cop kä Addis Ababa, yɛ gäni telephone dä. Ɛ ɣän ni kɔn ɛn tämɛ duŋ mi te kɔn kɛ naath kä ti la back up kä Canada, kä United States. Tämɛ canɛ te naath kä Europe. Kɛ Europe, ɛ wän kä Australia. Tɛn ɛ ti riɛk dhɔaaran ɛmɔ dee lɛl ɣän gaari. Mi la bec, ɛ jɛn ɣöö mi ci ram kɛɛl kul dee wee wɛɛkɛ. Ba cuɔl ɔ lɛl i̱ kɛ talponi. Ey ram ɔ ciɛ ran IO. Ey ram ɔ ciɛ ran Kitgua̱ŋ. Ey ram ɔ ciɛ ran ŋa. Ey ram ɔ ciɛ ran ŋa. Ni ɛ kä kɔn nɛy ti kɔn te raar. Bi ŋuak diaal bikɛ jiɛ. Nɛmɛ one of the factor kä kɔn. Ɛ jɛn ba ni nyɔni kɔn kɛ näk ɛ ja̱a̱ŋ. 13 years. 13 years after mëë a kɔn ni. 2026 mɛ ram mi ken jɛ car agɔaa. Mi ken yɛn i̱ car agɔaa wä election ɛ kuɔk ɛ ja̱ŋ ɛ thi̱n ɛ ja̱ŋ ɛ. Kɛ luk mi ci thuk kä Jubɛ mɛ. Wuni ci cäŋ ɛnan bɛ päl. Nɛy ti kɔn ba rɔ nyɔk ɛ lia̱a̱k kä kɔn. Bi ŋuni duŋ 2013. Ku ɣän tämɛ kɛ kɔn banɛ rɔ näk kärɔɔdan ɔ. Ku ɣän banɛ yu li̱w both side. Ci mɛ li̱w kɛ rɛy lɔɔkä ɣän tämɛ every day. Nakä rɔɔdiɛn both side. Ci ja̱ŋ ja nyuur ni kä Jubɛ. Ja̱ŋ ja nyuur ni kä Barkadhɛl. La kuɛ celebrate ni ɣöö after mi arɔ ni bɛ wä celebrate ni kä Barkadhɛl. Bar ni rɛy lɔɔkä jɛn kɛ luaak kɛ biɛl dɛŋ. Tin ŋa̱ckɛ ni rɔɔdiɛn nɛn ni ran ni wi̱i̱ luaak gua̱n. Nakä rɔ̱ kɛ duŋ jäŋ mi an tɔ̱ɔ̱c ni kä Barkadhɛl. Ni mɛ ca kuɔnyɔ bi ja̱a̱ŋ ba pun i̱ bol, ba pun i̱ bol, ba pun i̱ bol. Kɔn i̱ cak wä win. Kɛn ja̱a̱ŋ tekɛ ni Barkadhɛl. Kuɔ li̱w Lɔw nakä rɔɔdiɛn kɛn kä rɔɔdiɛn. Kuɔ li̱w ji̱ Pangak nakä rɔɔdiɛn kɛn kä rɔɔdiɛn. Kuɔ li̱w na wä Bentiu ciɛ mɛ pay nanɛ. Ɛ ŋuɛn min tuil cua̱lkɛ mäni ti̱i̱c. Ba wä celebrate ja̱a̱ŋ ni Barkadhɛl. I̱ cakɔ win. Ko ci Nuɔ̱ɔ̱rä ram mi thil luɔt. Nä rɔɔdɛ kä ruaadɛ. Duŋ election ɛmɛ nɛn a kuɔk kɛ thi̱n ja̱ŋä. Banɛ rɔ nä jiääk bi ŋuän. Ni nä 2013. Kuɔmɛ da̱ŋ ja̱ŋä te nakä kɔn. Te banɛ yɛ li̱w both side. Kui̱ jɛn i̱ tɛk election mi ca win ɛ kɛn. Kɛ kui̱ te kɔn thi̱n kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn diaal ti. Banɛ rɔ cu kip kɔn kärɔɔdan. Riɛk in di̱i̱t in bëë. Mɛ kualɛ lat nɛmɛ. La lar kä jɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn mëëdan. Cieŋ mi tëëkɛ gaat la wan kɛ cieŋ, la wan kɛ cieŋ gan kɛ gi̱i̱ŋ. Mi ji̱n cië yɛn nɛy ti dɔ̱ŋ pi̱i̱th dɔri. Ko canɛ pi̱i̱th dɔri kɔn, ri̱wdun ti ŋuan. Canɛ pi̱i̱th dɔri mi kui̱ ɣöö mi lot ɣöö la gaŋ kɛ cieŋ gan kɛ gi̱i̱ŋ ɛ ɣöö puc. Ɛn gat, dee mi tɔt derɛ lɛl. Ɛnɔ ɛ jɛn kua la lar kɛ ɣöö la gaŋ kɛ cieŋ gan kɛ gi̱i̱n. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri bä dee kɔn cieŋ gan dee gaŋ, dee kɔn ɛ gaŋ kɛ gi̱i̱n. So kä ɣä ɛ ɣän wi̱cdan a te jɛn ɛ kɔn banɛ li̱w nyɔk. Tɛ ja̱ŋ mi ɛn ɛn ɛ wanɛ ci comment kä ɣä wanɛ mɔnɛ. Cɔl rɔɔdɛ a Ciöl Kuɔl. If you've been fighting for the government for 2 years. Ci pay nään kɛ government. Thilɛ government mi pay kɛ. But bi pay kɛ jɛ government run ɛ kɛl. Ko mi nan tekɛ Jubɛ ciɛ government. I cannot even call it a government. I'm not that kind of stupid. Mi dee ja̱a̱ŋ ti ca ro̱diɛn dol. Dee kɛ cɔl i̱ a government. That's not me. I'm not that stupid. No. Ɣän ka̱n i̱ pay kɛ kɛ. You are wrong. I've been doing education to Nuer community that kɔn te kɔn kɛ riɛk. We are fighting ourselves. Ja̱a̱ŋ mɛ lɛl kɛ kɛnɛ ca luni ɣöö kumɛ. Wuni manɛ rɔɔdan. A kɔn ŋäc ɣöö ja̱ŋ colɛ ni 200 years back. Ɛ plan mëë ca la̱t ni kä Abel Alier ɣöö riɛkdiɛn kä Junub. Ya, sorry guys, ca telephone ca yɔ direct. Tämɛ liŋ yɛn ni. Mi liŋ yɛn ni mɔyɛ kɛ support telephone mi a yɔ la kuɛ network la kuɛ lɛ. Ran comment kiɛ ran kuŋ moc kɛ sam can ba kul ŋa̱c ɣöö liŋ yɛn a gɔaa. So, ɣän luɔyɛ ni ram ja̱ŋ ɛmɛ ci gɔ̱a̱r wanɛ mɛ. Ko cäŋ jiö, you've been fighting with the government for the last 2 years. Okay, thank you. I'm not fighting with the government because there is no government in Juba. This is a group of Dinka ti ca ro̱diɛn dol ti kua gööl Abel Alier mëë cɛ lar riɛk ja̱a̱ni kä South Sudan a Nuäär. Gäräŋ cɛ lar i̱ thokdɛ. A ɣöö riɛkdä kä South Sudan a Nuäär. Ja̱a̱ŋ ca kɛ ŋi̱eecni kɛ 1990s. Nɛy diaal kɔn kul nyieny kɛ Nuääri in tämɛ. Kɔn nɛy ti kɔn liŋ nɛy thok ja̱a̱ni. Wala thiec kɛ kɛ. A ɣöö ɛŋa ci cieŋdä ba wee ɛ Nuäär. Ɛŋa ci nɛmɛ lɛl nɛ ɛ Nuäär. Ɛŋa ci nɛmɛ lɛl nɛ ɛ Nuäär. Ca piɛth wi̱i̱ gaŋ. Ram mi ciɛ ɣä ŋa̱c jɛ. I'm not that kind of stupid. Mi dee lar tɛkɛ kum miäk ɛ Jubɛ. Mi dee lar imɛ kuɛ nyɔk plan ɛ wä bɛ Nuäär inä kɛ ciöt mi cual election i̱ ɛ kumɛ. No. Ŋa̱c jɛ wä kä ja̱a̱ŋ. But now ŋa̱c jɛ wä nɛy tëë nak rɔɔdiɛn. Ci Salva Kiir cieŋ ɛ näk ɛna. Ŋa mëë yɛ la jɔɔdɛ. Mi ri loc kä picture ɛ danɛ cɛ rɔ moc kɛ uniform. Ɛn ɛ wun Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ ja̱ŋ. Kuɔŋ ɛ jɛ mɛ ci wun Nuɔ̱ɔ̱ri cuɔ̱ŋ jɔɔdɛ mɛ, bɛ Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kunä. Cu rɔɔdu liak lɔɔru ba, cu rɔɔdu moc kɛ ka̱ny lɔɔru ba kɛ lam parɛ. I̱ tɛk kɛ kum miäk kä Jubɛ, ciɛ nɛy ti kɔn, la ruac itɔk kɛ mi yual kumɛ. Ram mi ciɛ ɣä, I cannot do that. Kuɔ ɣän ŋäc ɛ history. Ŋäc jɛ wä mi lɛ rɔɔd kä South Sudan wä lɛ ŋu. I know why.